Eiméar ag Damhsa le blianta fada dólam sí stepan ar dús ó dhearad Davani agus ó Emaní Thuilleabháin tá a scoil Damhsa Héanací scoil Damhsa Bróga Bríomhar. Fecim se bh gra aithníamaí aithnethe se bhí mar níos luithe mníana ba Eiméar Rás Chliagaí ag an Rósamh Tralaí in sa dóm, so stáithe go bhacha sibh ar an telefíse. Agus dúirt Eiméar lom níos luithe, cé gur haithan se léithe a bheith ar an telefíse Tralaí, gur bhar léithe a bhád a bheith an seo ar step. Agus an chúise dúirt sí ná bhfuil an leithreáir a bhád níos dathúla. Agus mar a dúirt Ciaran Donaghy fadá, go déad a bhhailda sin dathaí ó sé. Maithfidh Eiméar!